Tuzan caan tiang lam a kan hruaitu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun kha allergy kai mi sual la kei allergy a van vei ah hin yin cheti thoppi dengmang ka hmang tawn le sihmanhsehlaw Bawipa sinah thla ka cam. A thla thiang na thla thiang sak khawhnak Bawipa rak ka pe ṭhan ko ka ti. Hla in a thangṭhatnak hla ka sa ṭhan sak ṭhan ding in kai tim. Pathian nih hin phun phun in talent a kan pek cio i pek lomi minung hi kan um bak lo. Ka a thangṭhatnak rat hrimhrim zong hi Bawipa rian kan rak ṭuan si ve, pakhat le pakhat i chem ton si. Mah caah hlawknak a si. I Thlaici ṭha a tuhmi paoh cu theitlai ṭha an zun ko lai. Galati a ngan pa sarih hme paruk pasarih pariat chungah khan mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Thlarau lo i Pathian duhning a tuh ahcun thluachuahnak a zun lai i taksa lo a tuh ahcun zungzal thihnak kha a zun lai, tipang chiami kha a zun lai ti bantukin tuzan caan nan rak ratmi hi thlarau lo nan tuh si, thlaici ṭha nan tuh si, nan tuh ning bantuk tein a zun khomi nan si khawh nakhnga Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kannih chung zong hi bantuk tein kan rak tuh pengmi te atu ah kan zunmi si. Khanak ṭha khan rak tuh ning law rak tuh usih law hinak ṭha thlaici zun ding kan si. Tuzan caan ah music pawl zan dang zong ka van in zoh hna tikah nan thiam taktak kan fale tete. Hi bantuk music instrument hi biakinn kan rak nei hlan ah hin mi biakinn cu hlan peng cu kan rak si le keyboard lian pipi hi sailo nih hin he a cawi i a tum, a lawi hawi lawi hnu a cawi le inn ah khan chiah a rit ve ngai ṭung le instrument pawl hi mu lawipi ṭhial peng hau khin kan rak um tikah a rak hrang pah tawn. A hrang pah tawn. A pa nih hin hrang hlah, thluachuah na phih, kan nu faro kan hran paoh in hrang hlah u, thluachuah na phih, khual kan nei tuk, khual kan nei tuk le ka bei ti ka hran tawn an hrang hlah, na hmurka nih thluachuah na phih a rak kan ti tawn i e se khan kan hei dai tawn le a thluachuah cu tu hi kan hmuhmi si ko, nan hmuh ve ko. Sai lo zong khati tete mino a si lio rak i peknak a ritmi a rak cawi hawi hnu ah hawi hlei in a rak teimaknak vialte kha atu a zunmi te kha nan hmuh cio mi kha si ko. Cu lawng lo nu le pa zong nih heh ti kan rak panhpi mi le kan fial mi busy ding in biakinn ah busy seh kan ti heh tiah biakinn kan panhpi le kan rak tuahtermi vialte chimh ngai tein a rak tuah pengmi a theitlai te tu khi a zunmi si caah fapa le fanu le hna worship team mino vialte chat school vialte zong nan thadit caan um ko la. Upalei nih nan duh ning lo khua khan caan zong nan beidongh caan um la. Ngaihthiamnak thinlung tein nan ngeih i nan i zuam chin chin ahcun Bawipa thluachuah a ra timi te kha kanmah chung kan tonmi tein ka van in cah duh hna. Cun a lainu hi sianginn high school a graduate bakin CE ah mu chat school ah a lut colh he chim hna inn kip ah thlacam ah hin an vak ko. Chat school an student pawl inn kip ah thlacam ah hin an vak le cu tiang lawmmam cu har lo cu pastor tuah ding sek ka rak ti hin ka nu hi cun ka thi tawn le a rak ṭha tuk kha kha amah ca hrimhrim ah ti a rak i toih i si. A hniang cem nu PowerPoint a kan tlaih piak peng. A caan ah a van mi sual le khi zeimaw a van vei lo caan ah khin hla a duh ning a van ran lo caan ah khin upa pawl nih khin an hei met tawn cu mu. Cun ziah men hei ka met ve hnga, an tuah kho ṭung lo hei ti cu. Mah cu te cun a pa nih hin lungsau tein lungsau tein kha pawl kha zeihmanh rel hlah hei ti tawn le te cun hei ti cia mah ve le cu tete cun khi kan rak i pek ning te a si. Cucaah nihin ni ah hi theipar te kan rak zunmi hi si. Nu le pa hna zong zeipi pa khi a chim thiammi kan si lo. Kan nih hi kan thawngṭha zong hi a basic te khi si ko. Chungkhar in thok usih. Chungkhar thok ṭung lo i nomh ṭung lo i a leng ah a hung hung pi i theih tung ṭung i tuah ṭung lomi kha a ṭhahnem lo. Theihmi tlawmte ṭung i tuahmi kha ṭhahnem deuh. Theih tung ṭung i tuahsernak langh ṭung lo kha san a tlaih lo zong kha khi kan mithmuh si. Kanmah chung zong hi kan theihmi tlawmpal te. tlawmpal te kan i nunpi mi kha Pathian nih thluachuah a kan pekmi te hi si ti kha nan hmaika han te te van khan ka duh i cun chungkhar in kan thok lo a si ahcun a lenglei pi he heh ti kan i pek zong ah khan a nuam hlei lo. Chungkhar tin kan thokmi khi cuti pi pa ai fak tuk lawmmam i kan vai kan kan i kan va tuahmi zong kha si lo. Zeiten thla kan thok ti ahcun zeitin hme nan innchungkhar nan cawnpiak hna ti ahhin khi hawi hleipi zong khin biathiam thiam le biathup thup zong kan chim hna lo. Chungkhar pumnak zan chiar kan tuahpi hna le a biakinn thiang le thangṭhatnak ah a si khawhnak paoh kan kalpi peng mi hna mah te kha si ko. Cucaah cun Khrihfabu hna, ABC Khrihfabu hna kha basic te kha nan theih ko cang le kan chungkhar thluachuah hmuh, nan chungkhar thluachuah hmuh nan duh si ahcun Khrihfabu ca a si khawhnak zawn paoh ah i pek i a bia fuh, thangṭhatnak ah kal, si khawh chung mino activity le sasukul le Khrihfa upa i pek. Kan nupa hin secretary le chairman he kan i chawng pah peng i khati kan i peknak theitlai te khan hin a kan zun caah hin upa theng na si la lo. Upa upa rian a rian ruang a felmi zong an um ve ko ai. Sinan member lak zong ah kan Khrihfabu kan zoh tikah khin kha bantuk a tuahmi hna chungkhar thluachuah hmu lomi an um lo. CBMC DC khe kan phak ai, kan rak 1998 kum dong ah kan phak le kan rak dirmi te si. Chungkhar tling ah cun kanmah chung khar hrawng khi a rak ummi kan si lai. Cu ahcun kan rak kan rak dir ka tein he tiah si khawh chungin kan i pe. Cun thlarau lei innka kan on kha kha ṭhami thlaici si ka bep hram ah ka van kir ahcun thlami thlaici kan thlak Khrihfabu ah he tiah siano mang te Timote pa hrang hei ti, pa hrang mu, pa hrang hmung hei ti, cun vanram uk hei ti bantuk mu dang dang zong he kan sawm peng hna kha. Thlaici an kan vorhmi kha CBMC zong nih khin kan zun tikah khin atu ah CBMC khin CBC USA zong a hruaitu a pipa cu khika lawng te i ra cun a rak thoktu le a rak ṭuantu kan sina Reverend Dr. Sidu Kam umnak khi se tu nubu director Reverend Sui Hliang Cho Hrei zong khi se. A cu lawng loin evangelist tam ngaingai kan chuak. Reverend Ong To zong khi kanmah bu te nai thlengmi si. Cun atu Springfield ah khin ṭuantu hi ni 40 rawl ul ah um lio mi amah cu zu he rak i ciah bak mi si. Kan bu phak ah hin Pathian a khup thal le zei ruang ah a ṭhami thlaici crusade le camping kan tuah peng kan tuh caah si. Cun Evan Tial Lian, Evan Ngun Chum, Mengku, a vapa zong cun kan nih chungkhar kan si. Cun a dangdang zong khi khika ummi khi Pathian bia a rum taktak mi lawng te an si. Kan fale 95% an graduate dih, an ṭha dih. 5% te kha cu mu i a ti kho lo men um ve ko. Sinain 95% ṭhat timi cu ṭha tukmi result bak khi si. Cu cucaah cun bupi zong in a ṭhami thlaici nan tuhmi hi ṭha tuk hringhran ti te kha ka van chim duh i atu ah vawlei lei hei tiah ramkhelnak zong a vau rong hna khi CBMC lawng te kan si cu. Dr. Boy Cungte Kawi E hiti bong chat dang an kal tikah khin chat chairman lawng ten va tuan, hmun dang an kal cang caah si. CBMC ah training kai mi lawng te an si. Ngun Tling Cung Thawng USA lei paoh paoh khi CBMC kan sin ha. Cun Canada lei khi cu Canada um min va si le cun Australia ummi Pu Van te hna, Pu Van te khi cu hmun dang an va si. USA chung minung paoh kha cu CBMC bakin kan si. Zei ruangah thla ti a hram zoh ahcun a hrampi cu Pathian thlaici kan rak tu pengmi te thlaici kha atu a kheu i a theitlai kan hmuhmi te si ti te kha ka van chim duh i ṭhami thlaici te hi tuh ko hna usih timi te kha ahhin tehte ka van khan ta duh. Siahcun kan nunnak lamtluan ah hin hruaitu ṭha harnak kan tong tawn ko lai. Harnak he ho paoh he tong lomi kan um lo. Khrihfabu zong in lungretheihnak harnak ton caan um, pumpak zong in kan tong cio si hmanhsehlaw zumtu fale cu Hi lam chungin hruaitu ṭha Jesuh a um ko. Kan ram zong atu harnak kan tong. Hi chung hin Bawipa nih tihin a kan cawisan ṭhan ko la. Hruaitu ṭha Bawipa sinah hin kan thinlung bunh hna usih law ṭhami thlaici hi tuh hna usih. Cu lam ah hruaitu ṭha Jesuh a si timi hla kan i hrawmṭi hna lai. Ka nunnak khuallam bangin lungkil ka nawl zawn ah a caan ah cun nilin chosang kai bang a caan ah cun har kuang mui bang ka tan caan ah um i cu lam ah hruaitu ṭha Jesuh a si. Harnak chung ka kalnak horkuang muihnak chung ni ni fa ka zel i van le vawlei sertu Pathian keimah bawmtu a si. Ceunak lam a ka hruaitu bawi a si. Maw hawi dawt na nunnak khua lamphei na kal zawn ah Bawipa dawt nak philh in na kal sual maw? Leicung chawva sui ngun hna hi Pathian pekmi an si. Na ca lam hruaitu ṭha Bawipa philh hlah. Harnak chung ka kalnak horkuang muihnak chung ni ni fa ka zel i van le vawlei sertu Pathian keimah bawmtu a si. Ceunak lam a ka hruaitu bawi a si. Job tuanbia lungkil tein ka hei ruah nawl zawn ah ka cungah Satan tukfar tlung hmanhseh maw cung Pathian ka bawm law ka kal tak hrim hlah. Nang lo cu hruaitu ṭha hawi ka ngei lo. Harnak chung ka kalnak horkuang muihnak chung ni ni fa ka zel i van le vawlei sertu Pathian keimah bawmtu a si. Ceunak lam a ka hruaitu bawi a si. Harnak chung ka kalnak horkuang muihnak chung ni ni fa ka zel i van le vawlei sertu Pathian keimah bawmtu a si. Ceunak lam a ka hruaitu bawi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ceunak lam ah ka hruaitu cu i timi hla satu ngaitu kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hi ka hmang lem lo ka thawn piak. Tuzan hi si sermon lei hoih deuh in si caan kan van hmang lai i cungah ka van um lai. Cathiang hmun hnih ah kan rel tuah lai. Pakhatnak ka rel duhmi cu Isaiah 62 caang sarihnak te hi si lai. Lai Baibal ah ṭial ning ah cun tihin a si i Mizo Baibal ṭial ning in ka nolh te lai. Jerusalem cu ka remh ṭhan i vulei cung dihlak nih an thangṭhatmi khua i ka ser hlan tiang a dinh in ka dinhter hna lai lo tiah a ti. Mizo Baibal ṭial ning ah hin annih hi King James in an leh rua dah tiah ka ruah i Om hle hle suh ula Lalpa paw cu om hle hle tir suh u. Zumtu Pathian fa nan si cang caah um sawhsawh ti hlah u. Bawipa hi dinhter sawhsawh ti hlah u ti khi a chim duhmi si. Cucaah tuzaan ah thawngṭha kan ngaih ding zong Bawipa hi cawlcangh ter hna u sih timi lei hoih tein si chim kan i tim lai i cu lio ah siangpahrang uk hnihnak dal li caang 20 le caang ruk ka rel ṭhan lai. Pathian mi nih minu an sin a rat kha a hmuh tikah a sinumpa Gehazi cu aa thawh i, Zohhmanh, khika i Sunam minu khi amah don awkah va tli ta duak law, amah cu na dam maw? Na vapa a dam maw? Na fa a dam maw? Tiah va ti tuah, tiah a ti. A biathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak cah thlaw kan chuahpiak ṭhan ko seh. Thlacamnak tawite ka hmang lai. Bawipa kan Pathian, pumpak nih dam kan herh. Chungkhar kip nih thlarau lei ah dam kan herh. A nuam tuk dingin na kan dirhmi chungkhar kan si ko nain na kan tinh ning bantukin kan i nuam kho lo. Nu le va karlak zong ah khing a rit i fale le nu le pa karlak zongah i chawnhbiak a nuam lo. Hi vialte hi Bawipa zei ruang ah dah si hnga? Na bia hmangin nangmah nih kan cawnpiak rih law. Aw Bawipa nangmah hi kan umter sawh kan in umter sawhsawh ruangah a si ko rua. Cucaah Isaiah nih ti bantukin umter sawhsawh lo dingin tuzaan caan ah na thawngṭha chim kan i tim. Nangmah na cawlcangh ahcun zeipaoh a tlam a tling i Jehovah Jireh um lo hmanh umter khotu na sinak kha tuzaan ah minung hmur le ka nih fiang lakin a chim kho lai lo. Thiang Thlarau nangmah tu nih kan chimpi ko. A ngaitu vialte hna zong nangmah nih van ngaihpi ko sawh hna tiah Khamhtu Bawipa Jesuh min in lunglawm tein thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Ṭha tuk. Kha siah cun Bawipa hi umter sawhsawh hlah usih. Zoh law khamhnak thawngṭha kan theih i kan zumh tikah zungzal nunnak kan co. Amah Pathian ta simi dinnak righteousness dinnak a kan pek i a thiam lomi pi he tla ding kan simi kha thiam a kan coh i cuticun a fa kan i cang. Kha naute fa nan hrin kan hrinmi te khi kan hrin ning te khin um peng seh law a zun hna a ceh la a ek hna a ceh la ei lo ding zong a ei la zeitluk in dah kan re theih hnga nu le pa. Cu ve bantukin Bawipa nih hin thlarau khamhnak ca lawng ah hin Cathiang chung i Jesuh cawnpiaknak hi a si bal lo. Thlarau khamhnak tu hi a tlawm te i a tam deuhmi cu pennak thawngṭha a ti. Cucu Jesuh nih a kan uk khawh dingmi kan nun khawhnak ding le chungkhar vanram bantuk kan ser khawh ding hi a duh tuk. Cu kong cu tampi a kan chimh. Cucaah kan tlangtar ah Hi cu ti lo i te. Number ngan 14 a hme pariat ah Bawipa kan cungah aa lawmh ahcun Kanaan ram chungah a kan luhpi lai. Cawhnuk le khuaihliti a luangmi ram a si tiah tlang kan tar. Kan caan tawi cah khan ka fianter manh lo. Kan tlangtar ka fianter cang lai. Egypt ram kan um lio ah hi Satan sal piangthar lo. Sual kan tuah zongah sual ka tuah ti hmanh kan i thei lo. Sual tuah kan i nuam le cu kan kan i chia peng Egypt sal. Cun innkaba thisen lanhtak thisen in khamhnak thiam an van co i cu tikah ramcar ah an vak. Ramcar chung an kum 40 an vai. An thlarau nih khamhnak a co. Sihmanhsehlaw an nun ai dawh lo. Cucu Baibal bia cun titsami tiah a ti. Titsami nu le va kan i ti thiam lo. Kan i imh, kan i unh, kan i chawnh lo a tam. E, cu tikah kan fale cung zongah kha bantukin hi khingrihnak kan pek, kan pek, kan pek hna le kan fale in an tuar khawh lo tikah an celh ti lo, an kekkuai. Cuticun a um tawn. Kha cucaah kan tlangtar na timi cu Bawipa kan cung ai lawmh tikah a ti. Bawipa lawmhternak phun hnih um. Phunkhat cu khamhnak thawngṭha kan zumh i a fa i a kan hrin ah Bawipa ai lawm kan i dawh zong dawh lo zongah lawmhkhatnak a kan hrinmi kan si tikah ai lawm i lawmh hnihnak cu a duhnak zulh in a nawl a ngaimi cungah Bawipa ai lawm. A nawl ngai lomi cungah Bawipa a thinhung kan ti ti lai lo. Thinhun kha cu hell tlak ah kan chiah cang caah a nawl a ngai lomi cungah Bawipa kan pa a simi a ngaih a chia i a lung a fak. A ngaih a chiat ahcun ai din. Thluachuahnak innka on ding kha ai din le innka ai khar. Bawipa i dinh sual ahcun Satan tu he rak cawl lengmang le kan thinlung lei kap khin hnahnawhnak a kan pek. E ka piangthar cang ti hnu zongah zia hi ka pianthar hi si tak hnga maw, hell ka tla ṭhan sual hnga maw, awṭawmnak in hi a kan tukforh tawn. Cu lio ah hika kan tlangtar nih chim duhmi cu zeidah a si? Ramcar um dingah Bawipa nih a ko hna lo. Moses, ka mi hna nai hramnak ka theih. Anmah kha chanhchuah i a ram a ṭhami keimah ka kamhmi hna Kanaan ram cawhnuk khuailiti luannak ah kalpi dingah nangmah kan fial ti a ti. Ziah a fial lonak ramcar an vaih lengmang hnga? Bawipa a ngaih an chiatter caah ramcar an vai. A nawl an ngai lo. Moses hruaitu khan do le leikak hna nih a dolh hna. Sualnak an tuah le rul hna nih a cuk hna. Cuticun minung le minung nangmah na sual nangmah ruangah na ti nak ah Kanaan ram an phan kho lo. Kanaan ram cawhnuk khuaihliti a luannak ram a timi hi vancung khua a chim duhnak a si rih lo. Vawleicung kan nun lio ah chungkhar vanram kan ser khawhmi Kanaan ram chung i umter khi a kan duh. A hrin ṭhanmi vialte, a fale vialte. Cucu zeicahdah Kanaan ram cu ziah vancung ah kan ruah ṭung tiah biahalnak ka tong tawn. Vancung a si lonak kong pahnih in ka chim la. Moses hi van a kai bak. Luka ngan pakua hme 30 zongah vancung in hi amah le Elijah van sunparnak he muihmai thlennak tlang ah an rak ṭum ee. Van kai bakmi Moses Kanaan ram phan lo. A phak lonak ruang cu duh le caan kan neih le kan chim te lai. Cucaah vancung khua hmanthlak a si lo. Pahnihnak, vancung khua kan phak tikah ral doh ding a um ti lo. Bawipa thangṭhatnak caan hman ding khi si dawh a si i Kanaan ram ah cun ral an do. An ral dohmi belte kha ngai u i cinken u hi. Hika zawn te hi dawh Kanaan ram phaknak a biapimi si la hi. Ramcar ah cun nu le va an i do, an i rem lo. Hruaitu an do, lan pastor te an do, hnan thangchiat hna le kha a dotu vialte hma hna thinghmui hna nih a tlunh hna. Kha kha ka subject si lo caah ka langhtak zau maw? Minung le minung an i do le an i si le fanu fapa nun ai rawk tikah a nu nih a pa puh, a pa nih a nu puh ve. Keimah ruangah tin hmu kho lo. Cucaah ramcar ah an i si lengmang ko ee. Kha pathumnak vei ah Kanaan ram nan phak tikah a ti i Bawipa Pathian nih a cahmi hna cu a rak um ciami ral kha nan do cang lai ee. Number a ngan 33 a hme 55 ahcun van ka zul ta van chim ve u. Kanaan ram chung a ummi ral kha nan dawi dih hna lo i nan tanter hna cun na mit chung i ṭhim bantuk le na hnak chuntu hling bantuk ah an i cang lai. Bawipa na bia fiannak kan pe ko seh. A chim duhmi thlarau lei cawnpiakmi ka chim cang lai. Kanaan ram ah a um ciami miphun phun sarih ral an do. Cucu kannih thlarau lei ah Egypt sal Satan sal in innkaba thisen in Calvary tlang Jesuh a thisen le a khamhnak in kan hong luat i ramcar in Kanaan ram kal ding kan si cang tikah hin a um ciami ral va do u. A rak um ciami Khrihfabu va hrawk u ti si lo. A um ciami ral cu zei? Eden dum lio i sinak sual sual cipi kha Pathian nih cun Jesuh thil a ṭawl dih le kawt sai ta a thiang. Kanmah leikap ah a tang rih. Duhfah, hakkauh, thintawi, zai, beidongh, thachiat, re cawk lo. Cheuhra cheukhat a tho lomi zong midang an si lo. Nangmah chung na minung hlun. A um ciami ral hi va do hna u. A um ciami ral nan tanter ahcun nanmah hrawktu si la. Pathian bia nih a timi cu ka nawl nan ngaih ahcun Bawipa keimah ka cawlcang lai ee. Bawipa cawlcanghter u si law Isaiah nih a kan sawm cu umter sawh hlah hi tluk thil ti khomi pa ziah dah nan dinhter sawhsawh. Cucaah thlarau lei piangthar ciami hna kan nunnak ah hin mithathu nih thluachuah an co kho lo. Thawhtlai zong nih thluachuah an co kho lo. I hnek zong a hau. Kan thangṭhat ning zong i biatak a hau. Innchungkhar khuasak tintuk zongah zeidah a biapi deuh, zeidah a pahnihnak, zeidah a pathumnak. A biapi cemmi Bawipa Pathian a ram le felnak, pahnihnak ah pawcawmnak. Kannih kan kal ning ah pawcawmnak pakhatnak, Pathian kha cu manh tikah hnu cem ah kan chiah. Cucaah kanmah lila kha fungzum chuih bantukin kan tuar i number 33 ti bantukin kan mit ṭhim a kan chunh ti cu zei ṭhim taktak chunh si lo na mitthli a tla. Siknak mitthli tla khi a pam mitthli ṭhahnem lo bak a si cu. Sual chir mitthli tlak kha ṭha tuk le van i ngaihthiam i mitthli tlami khi a ṭha tuk le cucaah hika zawn te hi Bawipa umter sawhsawh hlah usih, cawlcanghter usih law timi te a van kan sawmnak a si. A si ah Bawipa cawlcanghter ning ca phunphun um lai va si kaw nizan ka ka chim dukmi ah khan cun Bawipa cawlcanghnak a nawl kan ngaih tikah ai lawmmi a cawlcang. A nawl ngaihnak ah a fawi cemmi cu kan ti hna le cheuhra cheukhat mah biakinn bak i hmaan te chiah ka subject si rih lo ti khan ka van com chung. Pahnihnak, holh kho in Bawipa in a kan tuah le kan holh kho bia kan chim kho le kan hmurka nih Bawipa lawmhter ding a kan duh. A fawi tuk nain kan i harh tuk. Nuva karlak kan bia ṭih a nung tuk. Nuva chawnh hmanh in kan i chawn tawn lo. Ee kha hmurka kong ah ka van chim lai. Moses cu Kanaan ram a luh khawh lonak hmurka ruangah a si. A zeidang ah leader a tling dih. Bawipa zong nih umpi zumhnak zong in zeizong te ah hin Moses bantuk vawlei cung a nun nem men um lo tiah Cathiang nih record ah a ṭial. I Pharaoh Egypt rumnak hmanh kha duh loin Bawipa ṭihzahnak in Bawipa mi hna harnak ton kha ai thim deuh e. Hebru ngan 11 a hme 24 a ṭial hoi ai. Zei ruang thlaka nan luh lo? Ti chuahter lio ah khan Bawipa nih Horeb lungpi ah ka rak dir lai i mipi an ti hal tuk cang he an vai Moses khang sawh chih len cang hi ramcar Khrihfa maw Moses zong cu minung si ve tikah he a thin hung ve sual kan ti la cu tikah mipi kha khat ṭhup in dir ko lio ah aw Kawl holh cun a chin yan tu do tapung hna ralthawh hmangmi misual hna Aaron le keimah nih lungpi chungin ti kan chuahter la le kan in pek hna la hi a ti le Bawipa pekmi kha amah pek ah a thlen sual e. Oh, kai ralring tuk ve cu ka hmurka atu ah hin sailo nu ka hal hna i hau thla si an tian ka nupi ka ti bal lo. Bawipa nih a ka zaangfah i keimah bawmtu le hawikom ṭha bik ah a ka pekmi kan nu si ee. Fa pazat nan neih cang pathum ka ti bal lo. Bawipa nih a kan zaangfah caah fapa pakhat fanu pahnih a kan pek ve. Bawipa, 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 Bawipa. Million million in kan holh cang le aw. Satan duhnak lawng ten thin tawi le hi au le khuan lawng te kan ti tikah Bawipa cawlcang kho lo. Bawipa cawlcang lo ahcun keimah lo in zeihmanh nan tuah khawhmi um lo ee. Johan a ngan hlei nga a hme panga kan chim kha. Thei nan tlai kho la lo. A va ṭha ve. Cu tikah cu dih bak cun Kanaan ram luh a cu. Moses nih Bawipa Kanaan ram luh ka duh tuk ve ka luhter ve ko mu a ti le Bawipa nih dai cang ka hal ti hlah. Hi tlang cung i ti na pek ti kan ti kan chuahter lio ah ka min sunparnak na pe lo ee. Kanaan ram luh hi a fawi ko nain a har. A har ko nain a fawi. Na hmurka na thintawi ruang ah dawh luh khawh si lo aw. Innchungkhar i daw niahmah te van um i Kanaan ram timi cu mah chung ral a aw hrangmi ral kha do that cang. Va ṭha ve kha Moses nih mipi kha nanmah ruangah Bawipa nih Kanaan ram luh ka senh lo ti le mi a puh chap rih hoi hna ee. An zai tuk tikah a celh ve lo cu. Nan Bawipa nih mipuh ha duh bak lo. Ka chim cang kha kei cu ka fale bia an el sual zeimaw hmanh ah khin keimah ruangah a si ka fale bia nan elmi hi ka ngaithiam u ka ti hna le thla kai camhter hna thla ka van campiak ve hna tikah anmah le anmah nih phuang le ei ka pa nangmah sualnak si ṭung lo kanmah pei hi kan i si le si ko cu kan ngaithiam ve tiah daihternak lam hi ka kawl peng kha vulei cung kan nun ah buainak a um hrimhrim la ti kha theih cia bak ding a um tikah zeitindah ka tuah lai ti kha homework ah rak i ready cio kan i ready lo cun dut ti kan nupi thinhan tikah ai let ve ko kan vapa ruah lo ning pi um sual tikah nupi le nih bet ṭhalo kan chim manh lengmang ko atu ahcun kei cu hi ka dawt zong ka chimhmi cu kan i ready dingmi kan chim la ka ti le kan fapa Sailo nupi nei ve te lai Pathian a zaangfah lai i nupi a neih tikah nu le va bia caan an nei la bia ni el i an i ti thiam lo caan ah a nupi lei ah kan ṭang lai ee. Kan fanu le pasal an nei te la, el caan an nei la. An i el an i ti thiam lo caan ah an vale le kan ṭang cia la mu. Atu kan nih tham cu mah fale kan ṭanh veve le dawh kan ṭhen lengmang hna cu. Cucaah Kanaan ram a phan khomi minung hna caah hin thlarau hriamnam bak rak neih a hau. Cu hriamnam cu zei? A bia tampi rawn a hau. He thlacamnak zong in i pumpek a hau. Thlarau lei biatak zong i hman bak zong a hau. Minu pakhat cu ka pu van ka ti le te khua le vei kan chim la lo. Tu hrawng kan pa hi a ka neng tuk le zeitin hme ka tuah la ti piang thar bak si caw. A ka neng tuk chawnh zong ka huam bak lo e ti le. Oh si maw. Chawnh huam lonak kha a ruang khoikan ah thla a um ka ti le kan pa cungah a ti cu. Ka fanu na palh kha. Chawnh huam lonak thinlung chia kha nangmah chung a um ee. Rawl va ul law ni thum tal in. Cu hnu ah Bawipa nih chawnh huam lonak thinlung chia na chung a khumhmi hnawm pung ah ai rawnmi kha fihnung tukmi kha Bawipa nih in thenhpi seh law cu hnu ah na vapa dawt khawhnak na nei lai ee thla cam ka rak in bawmh la ka ti le ni thum bak rawl ul cu ni thum rawl ul i a zan ah a ti. Kan pa ka chawnh a zarh nawn kan i chawnh ti lomi cu amah nih le chawn duh ve hlei lo. Cuti kan ummi cu keimah tein kan ihbu ka hei na i ka orhlei kut tein kan pa a ṭang te ka kuh khawh ee. Ka dawt, kan dawt tuk. Ka rak in chawnh lomi vialte ka ngaithiam mu ka ti le kan pa a ṭap ee. Thlarau hriamnam Pathian a cawlcangh thiang thlarau ai lawmh cang ah hin cun khamawk khi dawh ṭhalo aw. Kha a si ahcun Bible hmun hnihnak ka relmi ah khan ka van kal la. Sunam minu le profet Elisa kong a si ko kha. I a lungre theih tuk lio i si a va fuh lio ah hin Profet Pathian mi Elisa nih Gehazi a sin um pa kha minu khi lungre theih mi si dawh si khi va dong law nangmah na dam maw nan pa dam maw na fa dam maw tiah va hal a ti le a va hal. Cun minu nih a lehmi cu kan dam ko tiah a rak leh. An dam maw? Dam hlah. Ziah an dam lo nan kan dam ko ti hnga? A tuanbia kan van chim lai. Sunam minu hi mirum a si a ti. Mirum a si i an khua pawng hrawng ah Pathian mi profet Elisa ai chawh leh hi a hmuh tawn i hiti a zohnak in Pathian mithiang a si kha a hngalh i an pa sinah a va kal i kan pa keimah holh in ka chap la mu Bible ai ṭial lomi ka dawt. Kan khua pawng hrawng ai chok lengmang mi khual pa Elisa khi Pathian mithiang si ti hi ka hngalh ee. Kan inn cung dot ah khaan serpiak a si law ṭhutdenh cabuai le mei inn hna tuahpiak a si law kan inn ah hin lut chuak tawn seh law ka duh ko. Na hna tla ve maw tiah a hal. Ee ṭha tuk na duh ning te khan tuahpiak ko. Thlarau mi nu hna hi aw Pathian a cawlcanghter dingmi hna minung hi hika Elisa timi hi Jesuh hmanthlak a si cu. Johan a ngan panga hme 39 46 ah Cathiang nih an ṭialmi vialte keimah kong a si tiah Jesuh nih a chim. Cun Moses nih ca ṭialmi Baibal cahlun vialte zong keimah kong pen si cu tiah a ti caah hika zawn ah Elisa hi mikhamhtu God is salvation tiah a sullam si caah Jesuh hmanthlak a si. Cu bantukin Jesuh hmanthlak, Jesuh aiawh a simi pa kha a zoh a zoh le mithiang a si a hngalh ee. Nang teh kei teh mithiang piangthar kan sian kan hngal kho hnga maw? Kanmah i chimchom hna kan hau sual maw? Cu ni cu thlah ka rak piangthar le aw, cuticun khati khan ka tuah le aw, rawl ka ul le aw kan chim hnu lawng i theih hi ngaihchia tuk a si cu. kan hmurka kan lei kan dang kan chungkhar kan nuvan kan hmuhnak te khin hi hna chungkhar cu dah hi hna nuva cu dah Pathian nih Satan sinah ka, ka salpa Job khi na hmu maw ai uan tukmi si ding khi a kan duh tuk. Pathian nawlngaih kan timi hi biakinn in nan ṭuanvo nan tuahmi hi nawlngaih a si ko ṭha ko. Nan zarh khat vei khat lawng si. Nu le va thin nan i damtermi khi Pathian nawlngaih si cu. Fanu fapa thluachuah nan pek lengmang mi khi Pathian nawlngaih a si le aw. Cu lio ah minu nih an pa a chimh a chimh i kha nuva tampi an buainak ka tonmi mu hi nanmah nan si ka tinak si lai lo. A vapa theih lo i tangka kuat hna hmangmi an van i theih tikah mifir timi bia ṭhalo hna chuak ee. A chimh tete ni chim ko u si law thla cam ṭi lengmang u si law i sik pah bu hna khin thil tuah hlah u. Thinlung a dam lio te e ka dawt ka nu lan dam lo le tangka kuat an hau hoi e ai kanmah chung lang a heutu kan si na hmai zong kan khap lo eh ti u law a sian tuk la a sian tuk lio ah khan nangmah chung lawng kua ve loin kha ka nu zahnih kan kuat le na pa le zahnih kan kuat ve la mu. Dawtnak le dawtnak khi i let thal tuah seh law dawtnak hi nawl kan ngeih tikah Bawipa nih khin thindamnak a rak kan pek cu Bawipa min thangṭha ko seh. Cu tikah an inn ah cun tlung hna khuazei thla a um la tiah nan ruah? Pathian bia chimh tawn hna lai ee. Pathian mi hna sinah hin nan i manh caan ahcun pastor te sinah hin leng lengmang u. Bia nan ruahmi hna hi a ṭha tuk. Pathian biatak lawng te an in ruah hna la. Cu bia cu a ruah ruah tikah aw minu thinlung ah hin cu hlan hmanh ah thlarau mi an inn i tlun inn a senh tu hi ti le rawl pek zong ah poi a ti lo tu a si pinah Pathian bia a ngaih a ngaih chin lengmang mi nih thlarau hriamnam a neihter chin lengmang i kha hal lo thluachuah ra lai. Bawipa a nawl na ngaih ahcun Bawipa cawlcang lai. Ka zul ri um Malakhi a ngan pali a hme pathum. Bawipa ka cawlcangh ni ahcun nan ral vialte hi nan ke zatang i leidip bantuk ah keimah Bawipa nih ka ser hna lai. Nan ral vialte timi khi na huatmi khin ra hlah mu. Na thin tawi kha nangmah ral si cu. Cheuhra cheukhat na fir lengmang mi mifir kha nangmah chung a um le nangmah ral si cu. Kan ral vialte teinak a kan petu ding Bawipa si le cu tikah zeiti ka cawlcangh tikah Bawipa na cawlcangh lo ahcun aw mah va le hna van kuh zong a fawi bak reng la lo cu. Ka dawt ti kawh hmanh he nan hmurka rit tuk cu. Na ka neng tuk ti vial atu le tu chuak hoi cu. A poi ning hi oh nan ka sertu Pathian a si. Pathian nih kha chim ding ah a ser lo ee. Innchungkhar vanram Kanaan ram cawhnuk khuai le ti a luangmi phak ding hi a kan duh tuk le cawhnuk khuai le ti he chim duhmi zeidah si la? Nan zoh u, nu le va bia na ruah i nangmah bantuk pasal santlai lo kan va the kai chir tuk timi kha ramcar holh, rul sivai holh, khuachia holh. Kha kan vapa san tlaih zong tlaih lo zong mirang holh thiam zong thiam lo zongah a nupi thlarau lei Adam ahcun zeitindah kawh lai? Ka dawt, nangmah bantuk pasal ṭha Bawipa na ka pek caah Bawipa cungah kai lawm, nangmah cung zongah kai lawm tuk ee. Kan dawt tuk Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Cawhnuk a luang, khuaihliti a luang. A cawhnuk le khuaihliti khi si lo. Na hmurka dawh khi dawh si cu, thinlung dawh khi si. Kha vialte thlarau i hriamnam a bia le hla i nai tei nai tei lengmang na ral doh ding a tam tuk. Thih tiang na do peng la le doh i thah thlu ti chu um dawh si lo. Mithiang pawl hmanh nih ka tlamtling cang ka ti kho lo. Thil ṭha tuah ka duh, ka tuah kho lo, a sual ka tuah ṭheo ti cu mi awlokchong ka va si dah ti le amah hmanh cu ti si ahcun kan nih chinchin cu kan si ko lai. Sihmanhsehlaw thinlung chiava Kan pianthar tikah sual ngan pipi hi cu tei a fawi. Nutleih hrem hna cu kan tuah lai lo, damiah kan ṭaih lai lo, thil ngan pipi sual kan tuah la lo. A nek cok tete khi thinlung cu damh khawh ti lo tiang na zaw cang a timi khi kanmah a tang peng ko. Cu damh khawh ti lo cu na thinlung damter, na thinlung thianter ti a fawi nain zeitin ka thianter la hau? Zeitin ka thianter la? Thlarau rawl tampi na thlarau kha thlarau rawl tampi na eiter na eiter tikah cu thlarau nih cun kha na hmurka na zai lengmang mi hi sual dawh a si kha tiah an hngalhter te lai ee. Thi cu thi taktak lo, a um peng ve ko. Dam khawh lo zawmi thinlung a um peng ve ko. A um peng ko bu kan thinlung le kan pianthar hnu kan thlarau hi i neih tein kan chungah um ka ti la. Kan lungpian dingah i neih tein an um le cawl an duh veve. Cu tikah zei rawl dah na pek? Thinlung rawl na pek paoh ahcun sual lei ah khan a cawl cuahmah ko la. A ṭhang. Cu lio thlarau rawl na van ei deuh paoh ah e hi cu sual pei si hi ti khi Bawipa an hngalhter lai ee. Nawlbia kan timi hi zeidah si? Cathiang ah a ti ning ahcun nawlbia cu hi Baibal cathar ah Jesuh Khrih nih a donghter cang tiah a ti. Sia a donghter cang ah zeitindah na nu upat na pa upat ti pawl kan tuah ti ne la lo maw tiah biahalnak tampi um kho. Kei cu a donghtermi hi ka fian ning ahcun khamhnak kong ahcun a donghter le nawlbia thawngin zei tuahsernak khamhnak kan co lo ti tu khi a chim duh tiah ka ruah. Cu hnu kan pianthar hnu ahcun Baibal cahlun nunpi ding lawng te nunpi ding lawng te si ai. A va ṭha ve aw kha. Cucaah hika zawn ah hin Galati ngan pathum a hme 24 ahcun Mirang Bible a ṭial ning ah the law nawlbia cu the law was our schoolmaster to bring us unto Christ. Nawlbia tuah ding vialte kan tuah kho lo kan tuah kho lo tikah a tuah khotu Jesuh sinah a kan hruaitu kan saya tu a si ee. Nawlbia cu ṭha maw ṭha mah belte ham nih kan tuah kho lo le Jesuh sin a kan hruaitu si. Jesuh sin a kan hruai hnu ah zei Jesuh nih Thiang Thlarau kanmah bawmtu a kan pek ve i cu Thiang Thlarau thawng cun Roman pariat a hme 33 ah taksa duhnak in na nun ahcun na thi lai thlarau in na thah ahcun na nung la timi khi zei thah ti khi tu ka van chim cha khan a that kho dih ma aw ti keimah ka tuak ah thinlung chia te tang pah ko cu keimah ka nun zong ah maw asinain thlarau rothil ka comi a ṭha deuhmi nih hin a thah lengmang le a tei peng le sual hi a cawlcang kho lo. Tahchunhnak ka chim la kha hika hin Khrihfabu kan i pumh tawn ah nungak no tete hmaitlang an ṭhu le sexy takin skirt tawi em em he ṭhu men um tawn cu hi kan nih upa putar kan si ka thinlung can rawk lo nan ka bit hen rawk an hrawh pah ve cu phungchim pah khin zoh ta lengmang khi ha ve le ti oh chim duh mi zei tar zong nih zoh duhnak a nei ko nain thinlung rawk tiangin taksa palh tiangin Thiang Thlarau nih kha za cang kha kha pin kha cu naih ti hlah na mit zong kha veng na thinlung veng ka nawl ngai tiah a kan chimh ṭhan lengmang ko. Ha ṭha tuk ai ee. A cun Sunam minu kong ka van peh rih lai. A nawl a ngai tuk. Elisa bia ngai lengmang ngai lengmang le bia ngaihmi kha a thlarau rawl a si. Tutan ah zarhkhat zanchiar thawngṭha kan chimmi thlarau rawl kan in pe hna. Thlarau rawl kan pe le na chung i thlarau pianthar ciami thlarau na rak comi kha a rawl a ei le a paw khim cuahmah. I kan phak zan i praise and worship kan sakmi le nizan tuzan hrawng kan sakmi hi kei ka hmuh ning ai dang tuk hin ka hmuh manh cu. Zei ruangah Thlarau rawl kan ei kan ei le kan thlarau paw khim ciammam le kan theih lo karah a rak ṭhawng cu. Kan theih lo karah mi ngaihthiamnak a neih khawh. Kan theih lo karah ka zai lengmang mi hi zia a ṭhat ṭung lo. Pathian pekmi ka vapa pei si hi tiah theih khawhnak a nei le kan theih lo kar te khin a rak ṭhawng lengmang ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Oh kha pakhat te van chim ta ka duh rihmi cu kan thlacam kan thlen a hau. Tu tiang kan thlacam i ka bawm, ka pe, ka zaangfah, ka veng, inn ka duh inn ka pe, motor ka duh motor ka pe, ka fanu ka fapa veng hna tiah thla kan cam lengmang mi hi tarawngsa thlacam hei lo tiah ka ti cang. Ramcar a vakmi hna thlacam a si le a hme tuk leh awk tlak lo ka ti la maw? Zeitindah kan cam cang lai? Solomon thlacam kan cawng la. Pathian ai lawm tuk. Zeitindah Solomon nih cam? Siangpahrang dingah David nih nih a nawlngeihnak a van ap tikah thlacam i a cammi cu Bawipa ka Pathian Israel mipi hi vialte zohkhenh ding na ka pekmi hi ahi kei nih zeitin ka zohkhenh khawh hna lai zohkhenh thiamnak dingah nangmah thlarau lei in fimnak rak ka pe ko tiah a hal. Bawipa i lawm tuk le na rumnak na minthannak nangmah pumpak cu chungkhar caan na ka hal lo le kan pekmi miphun chungkhar zohkhenh thiamnak dawt thiamnak hruai thiamnak na ka hal ka i lawm tuk i rumnak kan chap e. Bawipa min thang ṭha ko seh. Kha kha thlacam mi te kha zeidah kanmah ca si la Bawipa nupi na ka pekmi a dawt zia ka thiam cang nak hnga thlarau fimnak ka pe. Kan hal bal lo cu. Pasal na ka pekmi ṭha tukmi te hi na ka pek ning a ṭhat rup in ka hmu kho lo, ka mit a caw hi. A ṭha bikmi pasal ṭha bik hmuh in ka hmuh khawhnak hnga ding ca thlarau mitvannak Bawipa rak ka pe ko. Fanu fapa thluachuah na ka pekmi sik lawng te ka sik hna, zai lawng te ka zai, zohkhenh zia dawt zia thluachuah pek zia ka thiamnak hnga thlarau fimnak ka pe ko. Cucu kei cu ka cam taktak mi si le cucaah cun ka cam taktak tikah zei hi kan nu ka dawt chin zong in caan caan ah a duh lo ning i thil bia kan i el caan ding chuak te ko la. A chuah te tikah leh ve lo ding timi khi ai ready tuk cang ka chungah hin. Kan nun caan a tawi tukmi nuva hna vai el thul thal hi caan pek sian ding a si lo. Dawtnak bia tam tuk chim ding um ko mi tu hmanh chim lo i Pathian ṭhatnak le zaangfahnak chim cawk lo um ko lio i nuva vai sik ṭukṭak kan i sik ah khin Bible rel kan huam lo, thlacam kan huam lo, kha lengmang si cu. Cucaah tu thawk in nan thlacam zong thleng cio, thleng cang zong nan um la, kai lawm thleng cia nan um ahcun chungkhar na ka pekmi hi ngaihthiam zia ka thiam nak hnga, dawt zia ka thiam nak hnga, nangmah thlarau bitin ka hmuh khawh ve hna nak hnga, Bawipa nangmah nih thlarau fimnak ka pe ko. Kan fapa pakhat ka han zuri lai. Zuri ka nu ka pa hi tangka ka duh hi ka pe nan ka pek lo cun hi namte kan chunh sual hna la a van ti le thlarau le a hmu lomi nu nih cun fa sual fa ṭhalo 911 ko palik nih tlai hna seh. Hi na nu ka si na pa ka si hi sia hi ti na um misual an ti. Tunai ka ti ning i Solomon thlacam a cam i a comi hna nih cun Bawipa hi ka fapa zohkhenh zia le hmuhthiam zia ka thiamnak hnga ka bawm a ti le a hmuhthiam tikah zei zu ding le au le nu le pa kha tuaitam a timh hna lio ah a nu nih thlarau mit in a hmuh khawh caah ka fapa zu din lengmang mi hi a nu keimah ka thlacam a tlawm tuk ruangah a si ee ti ai hmu. Khi ka piahtana um lo, kanmah chungah um cu hi ngaihthiam khawhnak kan nei, thinhan khawhnak kan nei. Hi taksa duhnak, thlarau duhnak zeidah nai thim la ti lengmang kha si ai. Cucaah kan thlacam ning zong nih hin Bawipa cawlcanghter seh. Kha Solomon nih kha ti a chap lio ah khan a tang deuh na rel ahcun ngai nan dihlak tein ka nawl na ngaih i na pa bantukin ka nawl na ngaih ahcun nun sau zong chap na si te la ti. Nawl ngaih nun thian ah nun sau kha ka chim lai. Nu le pa karlak ah Pathian duh lo ning in nupa sualnak a tuahmi an nun sau bak la lo. Nupi tam tuk a neimi Solomon kum zet thla nun kum 60 hmanh tling lo 50 riat ah a nunnak a thi. A nun chung a ṭuan khawhmi cu tampi nan Pathian nawl a ngaih lio ah thluachuah co a donghnak lei nawl a ngaih lo tikah a nun khua tawi ee. David siangpahrang hmanh hi kum 70 lo ah thi le 70 hi a tam lem lo dah aw. Annih siangpahrang an hei si eidin thawthaw hi keimah hmanh atu kum li cun kum 70 ka hei tling ko la le ka no ngai rih ko la ti khin ka vai ruah le maw. Cucaah hi vei ah fiang hlang ting an chim ko lai. Pathian rian kan ṭuan hnu zongah ṭuan rih lomi nan si zong ai khat dih. Pathian principle ai thleng ti lomi cu Pathian duh lo ning nawl na ngaih lo ahcun nawl ngaih lo lakah nupa sualnak hi Pathian caah fihnung bik a si ti le cuti ummi cu nan nun khua tawi lai ee. Oh, a va poi ve, ṭih a va nung ve. Ha, Sunam minu kong ah khan ka van kir cang, ka van fun cang lai. Sunam minu nih cu tluk in thlarau rawl a ei lengmang a ke hram te a bia ngai tawn lai rawl a pek pah zong ah zeidah chim la kan nih cu kanmah tu kan holh le mi holh caan kan tinh tawn hna lo maw e cu tikah Pathian mi a chimmi te kha ngai le ngai le Pathian bia lawng te chim lai va si ko cu nih cun a nun a cawm a cawm le ai lawm chin lengmang a heu lio le a inn khan man a la lo eidin vialte a dangmi vialte kha thluachuah tu khin ai lawmhnak nih a tei caan rau i a sinum pa kha Elisa nih Gehazi hi hna nuva hi zeidah an herh a va ṭha ve hal lomi thluachuah hme cu Bawipa leikap nih a kawl cang cu hi a nawl ngaimi ca Bawipa i din kho lo ee nuva na va na dawt bu ahcun nangmah le a Bawipa ṭang na nupi na dawt ahcun nangmah le a ṭang fanu fapa thluachuah pe lengmang mi hna nu le pa nan cungah thluachuah Bawipa a ṭang ka fale hna nu le pa upatmi hna fanu fapa cu nu le pa zei rel lomi fa nak cun Bawipa an cawisan deuh hrimhrim hna lai hal lomi thluachuah pek a timh cang le aw kha Gehazi nih fa pen neih lo hi an tar cang hi teh ti le oh hei ko kum ve tu tikah fapa te nan nei te lai e tiah thluachuah a pek hna ah ziah kan in halmi zong si ṭung lo cucu a ti le a kum vei ah fapa te an nei cu fapa te cu a pa nih van kum zeizat si kan thei lo ngakchia si lio sila a rianṭuannak ai kalpi le ni nih a linh a linh le a zaw le a thi hi a ngan a fah tuk i hi a taksat tuk lio ah a nu sin ah hei chiau ti le a nu nih a pom cuahmah lio ah a thi kha zoh lo nanmah chung kanmah chung hei siseh law a nupi nih a vapa hei sik lai ning maw a hi ngakchia te man lin lakah rian ṭuannak ah nai kalpi nangmah ruangah thi hi a ti ko la cu hi thih kong si lomi hmanh ah dawh kan i puh tuk hi aw Pathian ai lawm lo keimah ruangah ti hi Bawipa duhmi si kha i si lo tein thlarau mi nu Sunam mi nu cu Pathian bia hriamnam a neih cang caah zeidah a tuah kha saṭil ka timhpiak a ran khawh chungin Pathian mi Elisa sinah ka kal hau ee Jesuh dawh a fuh cu thi lo i ruak pawng i ṭhu lo in he Bawipa a damter khawh rih ti kha zumhnak a nei le a vapa hna nih cun zia sabat zong si ṭung lo sabat si lo zong ka kal hau ee rethei le thilrit mi hna ka sinah ra u ruak ai hunh cang a fapa neih chun te si he kekkuai ṭah kha ai dawh deuh mi lu hmuh zi sa lo nain tlang ah va kal i Elisa nih Gehazi kha minu kan sin ra minu khi a lungre thei ko khi va dong na dam maw Nan pa dam maw? Na fa dam maw ti a va hal a ti le a van hal tikah kan dam ko ti a leh. Zei ruangah Gehazi cu damtertu thluachuah neitu si lo le kan dam lo ti selaw Gehazi a lungre thei sawh la le zeihmanh a tuah piak kho lo. A tuah piak khotu Bawipa ke tu khai tlaih e ziah fapa ka rak in hal ṭung lo fapa na ka pek le tu khi a thi khi a damter khotu sinah chim cu. Atu bantuk evangelist kal la ka ti lio ah hin DC ah khin FDA timi Food and Drug Administration ah zung inn sangpi ah khin rian kan ṭuan le inn dothlei nganak ah khan room pakhat ten ka pek ve le computer kan ṭuan. Cu lio ah cun Pathian auhnak ka theih tikah kha ka dawt ka fale ka rian kai dinh i thawngṭha chim kal ding ka si hi zeitin nan ruah ti le hi ka dawt nih siang nemmam lo siang lo ti ca ngamh lo DC hi tluk khuasak tintuk inn man hmanh thongkhat zariat thongkhat zakua kan pek lio i keimah lahkhah lawng kan fale le an khua le kai cuahmah lio na thathut bia ti hna a rak ka holh chuah len cu kai in ko kan i el ahcun Satan nih caan ṭha hmuh lai e na sian lo le poi lo ka kal la lo cu a ka ti le amah kha thin ka damter amah theih lon khup kai bil le Bawipa sinah Bawipa ka dawt bikmi kan nu nih thawngṭha chim kal ding a ngamh lo caah nangmah nih van ka sik piak law keimah nih ka sik ahcun chungkhar kan buai la hi ka ti le Bawipa na sik ciammam le i muai cawk lo na sik kal lo awk ṭhalo bak ah khin kan i tuah ko cu. Cu tikah e Bawipa rak fuh hi va ṭha ve. Na nupi na fuh nan sik ahcun nan buai chin la. Pathian tu hi buainak hi pe lengmang ko. Tlang tiang bak a kal i a fuh i hi a va kalnak hi meng 20 le meng 7 a hla ti si cu. Cu ruak te ka han ai hun ko. Meng 20 le meng 7 bak cycle um lo motor um lo kal a uk ma zeidak ai cit hnga a ran khawh chung cun ai ran. A ke tlaih i ka fapa thi tiah hi mi lungretheihnak a teipiak khotu Bawipa chimh kan ti lai. Jesuh aiawhtu si kan ti cang hna maw? Bawipa Jesuh a chimh. Cu tikah vaya prophet Elisa nih a ṭhiangṭhunh kha Gehazi pek i rak tli zok law ngakchiapa pawngte khan ka ṭhiangṭhunh hi va tung a ti le va kal le ṭhiangṭhunh te cu a tun le a nung hlei lo ee. Thlarau le kan cawnpiakmi te ka van pial duk ta la. Pathian mi hna ṭhiangṭhunh, Moses ṭhiangṭhunh, rul hna ai cangmi, hluang rili chat khotu ṭhiangṭhunh, vailamtahnak hmanthlak a si. Cross nih rian a ṭuan khawh tuk. Bawipa Jesuh a thihnak cu na sual leiba cham. Cross nih zeidah a tuah kan ti ahcun misual nangmah le keimah hi Roma ngan paruk a hme paruk, Kolosa ngan pathum hme pathum, kan minung hlun cu Bawipa Jesuh Khrih he vailamtahnak ah thah a si cang ee. Cross khi kan nunnak a si lo. Kan sual a kan dawntu pi, hell a kan thlatu Bawipa nih a thahnak a si. Cu kan minung hlun a sual tukmi a zai lengmang me tha thu cheuhra cheu a firmi na minung hlun pi kha God side ah vailam ah a thah e a nung lo. A thah e thlan ah a phum. Nithum hnu ah Jesuh a thawh tikah kha sual a thahmi kha a thawhpi ti lo. Jesuh kha a dang tein a tho. Cucu Khrihfa nun kan timi zong ah hin apply kan tuah ding bak si. Ka zai lengmang tawnnak ka minung hlun ca thi cang hme cu ziah hme nun hi ka nunter ṭhan lengmang keimah palh hei si hi e Bawipa cross ah na ka thah cangmi kha hi a tho ṭhan sual ka ngaithiam ngaihthiam hal lengmang ding. Cu hnuah amah Elisa taktak a ra i a ṭang in a taklum in a hung bawh hnawh i cuticun a van tuah ṭhan i vei sarih a ha thio i an fapate cu a nung e. Kha na fate i lak law ti le a nu nih cun ai lak i lunglawm tein innchungkhar damnak tlamtling an hmu. Chungkhar damnak ah Tangka i damnak na kawl ahcun tangka nih a damh lo. Minthannak thil ṭha ṭha, innchungfa ni chia ṭha ṭha nih a damh lo. Pathian leikap lawnglawng hi damhtertu si le Pathian hriamnam nih na thinlung a chiami vialte kha cross ah a khenh i Thiang Thlarau nih ihi cu sual si kha tuah ti hlah, ihi cu ai dawh lo kha, nan pa duh lomi kha cu tuah ti hlah kha, nawl ngeih lo dawh si cu, nan nu a rem lomi kha cu zu hna va ding lengmang ve ti hlah, thlan ah dawh phum cangmi si kha ti khi. Kanmah le kanmah hin i thah lengmang nun hi kan herh tuk ee ti hi Bawipa kan cawlcanghternak dingah si Bawipa nih a kan chimh a kan pekmi si ti kha ka van chimh kha kan khar pah tuah lai. Cucaah thlarau lei ah hin na thinlung vawlei hi va dawn lengmang ko nai theih lo kar ti khin a rak i thleng bak. Kei zong Pathian bia he dawh kai chiah peng cu tu ah hin crusade um sila kai man ahcun ka ngai la hmai cem a ka ṭhu la le Bible he nawt he thlarau rawl ka ei peng ko. Zeicah vawlei cung ka nun chungah ka ral doh ka tei rih ding tam tuk um cu cu ka tei ding vialte tei khawhnak ding cu ka cawn cuahmah mi si. Kha siapa kha ka ti thawl ka van pu la van ka zul ta. Ka ti thawl te van ka chan. Donghnak bik i chim ka duhmi te kha ka han dir. Hihi practical cun si ka piah tawn nain Bible nan rel deuh lo cun a sullam nan tlai kho lo men la. Kan minung hlun cu cross ah a thah bak. A thah ciami kha thawhter lengmang ti hlah u. A thi cangmi thawh cu ṭih a nung, fih a nung cu. Na zaimi kha thah cang dah aw. Bible ning te si cu. Kha ka fapa si ko le tahchunhnak ka chim la. A hlan ah zu ding le cun a van piang thar ah ka chiah la mu. Zu ding tawnmi a hawi le khan ral a pian thar hnu ah E kha ka kawi na um lo karah hi beer na duhmi phun te kha kan van in put le hi kha van ding ve tiah an in ti te la. Thinhan ding zong a ra te la, tukforhnak a ra lai. Cu tikah ka fapa nangmah na chim dingmi kha van ka zul. Ka hawile hna, nan ka dawt i zu nan ka put caah kai lawm ko. Sihmanhsehlaw zuhrai tlaihnak kut ka nei ti lo. Kha Bible bia na leh mu an theithiam lo. Zia na kut cu khoika dah um i tiah bia an hal ṭhan. Ka kut cu Jesuh Khrih he vailam ah thah a si cang i thlan ah pei an phum cang cu. Kha Bible ning tein na leh rih. Pathumnak an lungpiang lo. Kan hawipa hi a hrut cang hlah maw, molh hlah maw? A kut khi kan hmuh ko mi dawh a um ti lo ti cu kha ziah hi na kut hi te kan hmuh ko hme hi an phum ṭung lo, an thah ṭung lo. Pathian biatak in van leh cang hna lai. Atu nan hmuhmi Atu nan hmuhmi kut hi cu kut hi cu keimah kut a si ti lo. Keimah kut a si ti lo. Thoṭhan Bawipa Thoṭhan Bawipa Jesuh kut pei a si cang cu. Jesuh kut pei si cang cu. Jesuh kut nih Jesuh kut nih zuhrai a tlai bal lo ee. Zuhrai a tlai bal lo ee. Thawhṭhan nun a si. Kut bengh piak tau si. Kai lawm. Thintawi, zai, thil ṭhalo, mi he i sik ding, kal nai timh le caan pek na timh tikah ziah hme kei cu i siknak ding hmur le ka ka nei ti lo hme cu thlan ah hme phum le vai lam an thah lam phum cang kha ziah ka tu ka hmur le ka na kung le ka hi te hi cu Jesuh a si cang ee. Mithiang Paul nih atu ka nunnak cu Khrih a si. Jesuh Khrih kha na ka ah holh seh, na kut ah cawl seh ti hi tuzaan i si thawngṭha kan chimmi Bawipa Jesuh a cawlcanghnak dingah a nawl ngaih a hau. A nawl ngaimi sinah Bawipa ai lawm, ai lawmh tikah a cawlcang i a chappiak hna, a teipi hna, ral a dohpi hna. Zu zong kha atu thok cun ka ding ti la lo ti na van i ot bak ah Thiang Thlarau nih zu tei thainak an chap te la. Ha tuzan hi si tlawmte kan van chap ko la maw? Ngaithiam a zarh te zan si ko hi. Khrihfabu zong beidong mi nan um sual la ti ka phang le beidong lo nun zong van pe ta ka duh rih. Sunam minu a beidong lo, a fapa thil a beidong lo, a nung ṭhan. Hi an pa han nu, na, nupa lawng khuan sakmi a beidong lo, Pathian mi a sawm le crusade an inn ah a tuah kan ti la cu. He ai lawm chin lengmang. Oh, a herh lomi sinah he kan dam lo ka fapa thi tiah a va zai lengmang lo. A vapa zong kha nangmah ruangah a ti bal lo. Kha pawl ti ding vialte kha vailam ah a thah cang. Atu cu lawmh chim ding, thluachuah hal ding le he thangṭhat ding lawng tein an nun a khat le cucu a teinak zong a si. Kha tu lio ah hi chungkhar lakah beidongmi nan um sual maw? Nan beidong rih hlah u mu. Nan beidong hlah u, zeitin nan tuah la? Nan ben donghtertu kha si hna hlah u. Thluachuah he pe hna u law, khupbil in amah theih lo kar in Jesuh sinah Bawipa sinah he tiah nawr u. Hal nan mitthli tla seh. Atu a ngaingai lo ah te chungkhar zu dingmi ca zan khat zan khuadoi thlacam kan um rih lo dah aw. Nithum rawl ul zong kan um lo cu. I bitak ve hau. Pathian cu kan tlaih fek to ah hin daw a dir cu. Hi kum lei nih thi chuak nu ka dam la tiah puan ki te tong min a dirter mi Bawipa si. Ha beidong lo mi kong kan chim hna la. Ka fapa luat cang ko caah siamah zong nih online a kan zoh zong le min cu ka chim lai lo nain nanmah member si. Hi sushi tuahmi sushi mirum zu din tuknak ah rianṭuan kho ti lo. An nu hi nau nei ding sang le cu zong ah cu it sawsawh khin it peng ko. Dizu ai khalai thuat case a nei vei a nei a cawi liam mi he tam cang ning thong sawm nga hrawng liam le cawi a ka cawi cang a ti. An nu hi Pathian ai bochan a beidong lo le a van ka kawh le va kal le ni kua ka caam. Hmasa vei khat ka kal a vei hnihnak zong zu tei hlei lo le rak ra ko rih ti le kan va kal ṭhan. Ni kua chungah ni sarih ni riat tiang kan i cawnpiak le keimah nih heh thla ka campi a theih lo kar Bawipa hi a todenh ka hei hninh peng. Bawipa cawl ko nangmah na thlen lo ahcun kan thleng kho ti lo hi zu nih a seh dih cang hi. A donghnak ni cu kha rawl kan ul te la mu ka ti le eh ti ve ko le ka nawl ngai ngai le rawl kan ul le cu ahcun anih rawl ul bal lo zu zu zong zu zong kha van ṭhumh lengmang le a donghnak rawl ul ni cu pakhat hmanh tawng ti hlah mu ka ti le kai kai chimh cia ding lo te van um i rawl ul van i ti tikah zan ṭim bak ah a tlu lai teng a lei ai seh le thi hna chuak le nu hna cu thinphang ngai nan keimah ah khin ka thlacamnak hnangamnak ka nei cu E Bawipa nih ai thlennak dingah thlen ai harh tuk le chim a ngai lo tuk le Bawipa nih a bengh ta mi si e. An nu au tuk mi cu he a van hninh van vei mithi ṭah dedeng ṭah lio kha ka fa na ngaihchia ṭap hlah thi la lo palik tu ko si law sizung kan chiah la sizung ah kan chiah le a zan ṭim tiang he a lungfim lo a zinglei ah a fim cu hnu cun si zu cu ka ding ti lai lo ee a van ti le cu lio ah hi ka le nan theih mi sela ai saza tawk timi saza tawk timi nan thei bal ma saza tawk kha kei kha le kai manh ti lo kan e da lei kal ding kan si cang le Pathian bia van pe cu ka duh tuk ko na khan kan lo awk ka tlun tak le saza tawk nang tal nih Pathian bia na va peh zulh kho maw ka ti le e ka kal la si ka u ka pa sai lo pa keimah ka va kal ve ko la mu ti le an nu he phone ka chawnh ter hna le va kal le Pathian bia zarh khat va peh ve an nu nizan ti ni ah naute nei nan pa zeidah law sushi rian vialte mah na ṭuan dih cang ee ka pa sai lo pa kan i lawm tuk ee ti le ka fanu keimah cungah lawmhnak chim hlah nan pa damtertu cu Bawipa tu si ee Bawipa tu lawmhnak rak chim mu ka ti le aw si tak ti nan beidong hlah u beidong lomi Bawipa kan nei beidong lo pakhat te ka chim la le ka donghter la Kum ruk chung zu din ruangah rianṭuan kho lo na ummi pa, An nu hi tuai tam peng zan ṭim hna khin zu ka duh ti le na cawk lo ahcun kan thah la ti cu si ka. An nu nih zan ṭim pahnih hna zu kan kawl le a um lo le dawng ṭhawng neih club tiang hna kan va caw ti cu. Ka pa Sailo pa na kan bawmh hau ee, beidong lo te na ka sawm. Hi kan i bawm le Pathian bia in kha Voikhat a van tei, thlakhat zu a tei, nain an nu he bia an el ruangah an i ti hram le a ding ṭhan. A din ah khan a hlannak khan a zual deuhmi khi lo. Cu hnuah rawl ulhnak in si Adam nu te inn ah ninga kan ulhter le thla thum a van tei. Cu hnuah kan inn pawng mithi ummi a hawi le hen i tong le a ding nolh hoi ai. E tu hi ca din ning a luan tuk cang le ti le a duh na loin Columbus Junction i Victoria camp ah khin kan kalpi kan tlaih bawh zu kan dinh pah kan hlen zun inn kan i dinh zongah kan chuahter lo a au la le kanmah tu palik nan kan tlaih la ti kan phang a ka hro kha pa sailo pa Khitnep bak na ka tuah hi mu palik ka kawh la le cei in thong na tla la hi a van ka ti pah ka fa kan dawt tuk caah si kha hi Bawipa nih damnak in pe seh ti kan duh caah si mu tiah hin ka ti pah ka hro pah ka lem pah a hmun kan phan a hmun ah khin an pa khi Farawn Thantlang Farawn si an nu khi Senthang leinu siangbawi nu le pa kan ti hna a hmun kan phan le ka va lut le siangbawi nu he kan i hmuh le Ka pa Sailo pa nan kan tlawng maw? Aw kan in tlawng hna hi. Ka fanu khingrit pakhat kan van in phurh ṭhan ee. Minung pakul tlumnak ah minung 45 an rak um cang. Zu ding lawng te hika hika khua lei zong hin an um pah len. Ka fanu nih timi cu aw thlarau le a pemhmi sunam mi nu bantuk bak ah ka chiah cu zeiti ai ka pa Sailo pa khingrit si lo thluachuah ngan tuk pei na ka phurh cu kai lawm tuk Bawipa nih thluachuah in pe seh ti le ai lawm tuk cu cu tluk zu tamai thleng kho ti lomi kan va phurh cu ai lawm tuk cu chuak duh lo motor um ko kha kan ti le an tlangval pakhat a chimh le kha va ko ti le a kawh zong ah chuah duh lo caah a tom tawhlot lam van cawi le inn chungah kha bantuk a ri tuk i a tawng cian inn hna boh ding TV hna hrawkmi pawl kha cu kut le ke zong an ṭem chung hna cu chungah he rawl an ulhpi ko hna i zu kha tlawm tete nan ṭhum an ṭhum le tu cu zu cu van tei cang i Pathian bia an seh an ti le nikhat ah suimilam pahnih lengmang nikhat ah vei thum lengmang an i chem le kan fapa cu thla thum a um i ni 14 rawl ka ul ve Bible zong vei thum ka chuah cang hi ti le e sia cun hong tlung ko cang ne seh tiah kan ti i si tu zongah hi teinak a hmuh thai le kan i lawm. Cu bantuk i thlarau le van tei lio te ah khin ai tlaimi te pakhat kan chim hna la. Piahtana dang an rak neihmi cu a fanu le pahnih hi kum ruk hrawng an kaltak cangmi hna an cah kho hna lo. Cu zuding pa ka cawnpiak pa cun an ka chimh le pe paruk ka tuahpi hna le embassy hna ca ka kuat hna email in vei in kan i ti le an pa nih damnak le luatnak a van hmuh bak ah hin an fanu le zong cu he Rengkun ah embassy ah interview tuah dingah rak ra cang hna seh law thluachuah phittu hi nangmah na si kho. Thluachuah phihnak innka na van boh bak ah na rak hal lem lomi na phihmi thluachuah khi innka on chih cu Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Aho hmanh kan beidong hlah seh. Aw cucaah tuzan ah hla kan sak dingmi cu tho usih law sau sih ti si. Hla hruaitu kha rak kai u law a dang kha ṭhu rih ko u. A hla kong hi ka fianter ta rih lai. A tumtu zong kha hmunhma rak la u. Kan semnak lungrawn khua Jerusalem cu a rawk cang ti thawng ka theih tikah ti le rawl zong ei chung pil loin ka ṭhu mitthli he ka ṭap. Kut ka dawh vialte can cim dih ai cang. Khuapi dawtu Nehemiah tho cang tuah. Pathian bian kan ram hi sersiam usih. Fanu fapa rosung kan nei kha nangmah maw? Fanu fapa rosung Bawipa an pek. Nu le pa ca mitthli ah an i cang. chun ni ceu dawh tukmi ah kan chungkhar ah chun mui bantuk a tlung ee. Miphun le chungkhar himnak cu Pathian biatak hi dah kaw si cu. Khuapi himnak zong biatak a si. Cu biatak a cim ai rawk hnu ahcun Jerusalem dawtu chungkhar hna chunzan mitthli he kan ṭap. Vulei sualnak tilet nih a kan phum cang. Cucaah ai rawk cang remh a hau ti kha van hmu law beidong loin a remhtu Bawipa fuh si law tho usih law Bawipa he sa ṭi ṭhan usih. A rawk ciami kan ram a rawk ciami hi a chungah a lengmi minung le chungkhar hna zong a ti sualnak Babylon sal ah an tang ti hi a ruah awk na hngal bal maw? Nangmah ruangah ti kha hmu law aw keimah ruangah fapa te thih lio zongah Bawipa kan fuh ahcun a damter khawh ko. Kan chungkhar a kekkuaimi nuva ṭhen ai timmi Bawipa hi khupbil in fuh ning law a kan fonh ṭhan khawh ko ti kha kan ram a rawkmi Babylon sal ah kan taanmi hi ruat cang law cucaah tu cu tho cang kan ram sersiamnak dingah sa ṭhan u si timi hla si kan sa hna lai i a dih tikah kan dihlak thlacamnak kan peh ko rih lai. Kan ram ca zongah van cam chih u si law cun chungkhar i sehten pennak zong Bawipa min in kan tei khawh nakhnga tiah thlacamnak pahnih vei ah cu item cun kan peh te lai maw? Cun kan chimh rih hna thaizing zarhte zan kha cu chungkhar cio in artlang i ṭhut i chungkhar ca raithawi thlacamnak kan nei te la ti kha kan cah lengmang ko rih hna. Kan zapi dir usih. Ha a chorus kan sak paoh ah biatak deuh in kan kut kan thlir rih ko lai maw? Kan tek ko hna hi. Hi ral dohnak i hnek hau thathu mi nan tei bal lo. Ha kan sa lai. Kan semnak lungrawn khua Jerusalem cu. Zong. thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan ram ca thla kan cam lai. Kan chungkhar kip hi Babylon tilet sual ah a pilmi caah thla kan cam lai. Beidongh lo nun Bawipa kan au hna lai. Tu lio kan ram chim hau lo tein nan theih dih. Kan inn kan lo a kaang. Kan nungak tlangval cathiam thiam laptop he university kai dingmi hna meithal an tlai. Ei awk din awk an nei lo. Ramlak ah ramtang ah ngakchia tete lungfim lo nih ka nu arti ka duh an ti. An nu le nih pate nute arti an kan pe lo le kan nei lo ee. Kan ei ding ka chungrawl hmanh chuah i pek a hauh lio te kan miphun ca a si. A kan dawtu Mizoram caah vawleicung mipi vialte caah Bawipa nangmah nih kan ram damter ko cang tiah thla kan cam lai i cu hlei ah kanmah chungkhar nan chungkhar cio ca zongah thlacamnak kan neih chih lai i kan thlacamnak a donghnak kan pastor tu nih a kan kharpiak te lai. Kan zapi thlacam hna usih. Hallelujah, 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 Bawipa. Oh, Laimi cu Bawipa miphun phun khat ah na kan ser i Lairam cu kan ram ah na kan pek i Laiholh cu kan holh ah na kan pek i Khrihfa zumtu zungzal nunnak cu Bawipa kan biaknak ah na kan pek. Hi vialte na kan dawtnak cungah kan i lawm na min kan in thangṭhat. Atu lio ah kan miphun a dam lo, kan miphun a dam lo Bawipa. Kan ram a dam lo, kan ram a dam lo ee Bawipa. Ei awk nei lo na vakvai mi kan tam. Inn le lo dornak a nei ti lo mi kan u kan nau an um tung. Oh, ṭam hal le ṭap lengmang na vakvai mi hna caah Bawipa nangmah tu hong cawlcang ko cang. Oh, Bawipa kan Pathian, kan nunnak ah kan ram ah Bawipa kan temtuarmi vialte lakin na thluachuahnak tu van in ka kan on piak ko. Kan mitthli vialte lunglawmhnak mitthli ah kan thlen piak ko. Oh, kan Thlantlang khualipi zong a thar tein a ṭha deuhmi khua kan pe lo. Ralzam i kalmi vialte hna zong hi Bawipa nangmah nih Bawipa na kut za van chan ko hna. Hnangamnak pe hna, daihnak pe hna, tuar khawhnak beidong ruangah nunnak ai lami hna Bawipa an um lengmang cang. Hi vialte chungah ka Pa nangmah nih sunparnak kan khua kan ram a rawk cangmi Jerusalem a rawk cang a sersiamtu ding cu Bawipa nangmah na si. Oh, a kutka vialte mei nih a khang dih. Oh, ka Pa kan ram kan miphun ca Bawipa kan Pathian nangmah na cawlcang lo ahcun Bawipa minung lei kap in Bawipa oh kan beidong cuahmah cang. Kanmah miphun le miphun karlak ah i donak le i ralnak le huatnak ka Pa kan zaangfah ko kan zaangfah kan miphun ca dam kan duh tuk cang ee. Oh kan fanu kan fapa an nunnak liam kan siang ti hna lo ee. Ahi kan ralhrang pi hi Bawipa nangmah na cawlcang lo ahcun kan tei kho lai lo. Cu caah nangmah lila nih a kan dawtu Mizo mipi hna thluachuah pe hna. CBC Sualsai Khrihfabu zong nangmah thluachuah pe hna. Oh, ka pa kan dawtmi hna thi cu lo tam tuan ka fanu fapa ṭhial an neimi vialte Bawipa meithal tla in ral do an cangvat lakah rawl ei awk um loin Bawipa ka pakhat hnu pakhat an nunnak a liam cuahmah hoi. Oh, hallelujah, hallelujah. Kan ram dam kan duh tuk cang ee. Teinak kan pe ko. Mah te uk khawhnak kan pe law a ṭha bik mi khual ram in kan ser khawhnak hnga ding caah nangmah tu nih kan zaangfah ko. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk Bawipa na min thiang kan in thangṭhat. Sunpar le ngannak vialte nangmah ta siseh. A ka pe Khrihfabu lakah hin Bawipa innchungkhar ah Bawipa sualnak Babylon sal a tangmi hna an um maw? A beidongmi hna an um sual. Beidong bal lo Bawipa nangmah kan in neih caah kan hna ngam ko. Nangmah nih damnak na kan pek lai i Nangmah na cawlcangh ahcun Bawipa kan Pathian kan ral vialte zong kan keza tangah na kan teipiak lai ti kha na bia hmang in kan theih caah na cungah kan i lawm i na min thiang kan in thangṭhat ko. Hallelujah Bawipa fanu fapa hna oh kan chungchuak fa hna oh Bawipa kan nunnak kan caan kan zeizong vialte cung nangmah nih sunpar le ngannak vialte co dih ko. Ka pa kan i lawm tuk kan i lawm tuk Bawipa na min thiang thangṭhat um ko seh. Sunpar le ngannak vialte nangmah nih co dih ko seh. A ka pe tipil Khrihfabu chungah hin Bawipa fanu fapa ruangah Bawipa nun ai rawk le beidong cuahmah men um sual an um ko lai. Beidong bal lomi Bawipa nangmah kan in neih caah kan hna ngam ko. Sunam mi nu nih Bawipa nangmah an sawm i a inn ah thlun in an on i na bawi a ngei i aw hal lomi thluachuah fapa petu Bawipa nangmah na si. Kan i lawm tuk kan i lawm tuk Bawipa na min thangṭhat um ko seh. Sunpar le ngannak vialte nangmah ta si dih ko seh. Thaizing zongah Bawipa hika cawnnak hna kan nei rih la. Thaizan zongah chungkhar kip ṭemṭawnnak hri vialte chah dingah kan i tim cang. Kan ralpa Satan puarpennak vialte Jesuh min an theih ah he rulhreu mi an tli tiah hla kan sak bantukin aw thaizing ah Jesuh min kan theih ṭhan lai. Chungkhar kip ah Bawipa na van pennak ah kan luh i Kanaan ram chung a lut khomi a phanmi kan dihlak kan si khawh nakhnga ding caah thaizing kan caan ṭha zong he nangmah nih kan hmanpi ko rih. Aw Bawipa tuzan caan ah kan caan hmannak vialte nangmah tu nih sunparnak co dih ko sawh. Na bia simi kap nih har vainam kan thlahmi nih hin a ngaitu hna thinlung ah chun seh law an hmurka i veng cang hna seh law an thinlung kha thlarau in sual a si zia hngalhter cang hna law nu le va karlak beidongmi vialte a thar in thlarau in funtom ṭhan hna law pangpar bantukin ai dawh ṭhan i a par ṭhanmi a rim a hmuimi innchungkhar thar kan si khawh nakhnga ding caah nangmah nih kan bawm ko. Tuzan ah kan caan hmannak zeizong vialte nangmah thawng in tlam a tling i kan i lawm. A rami vialte zong na bia chung i ṭhawnnak a ummi hmangin a herhmi ca hi dam lomi ca damnak thinlung ai ṭemṭawnmi vialte luatnak le thlarau a luat lomi vialte nih khamhfiannak ca dingah thlarau mitvarnak van pe ko hna. Oh Bawipa, fanu fapa kan neihmi nu le pa kanmah ruangah mitthli tlaktertu an si zong kan hngalhter law atu thawk cun thluachuahnak tampi kan pek hna i khuabil in Bawipa nangmah kha mitthli he aumi nu le pa kan si i fanu fapa chungkhar tling tein Kanaan ram a phanmi kan siter ko sawh. Kan i lawm tuk kan i lawm tuk na min sunparnak ca si dih ko seh tiin khamtu Bawipa Nazareth Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kha si ko seh. Oh, kan i lawm, kan i lawm.